Super walaupun bersih. Bersih ya, nggak bisa Nggak ngepel, hujan deras itu. Nggak ngepel plus ya.